Joulafaasi, non meie kuupaas, mis on väga äge. Vasakul on Marspaas ja paremal on Maapaas. Ja Maapaasis on väga hea, sest siin on meie koht ja Astroamcraft. Ja Astroamcrafti tuba on seal. Ja minä olen algi ja see on mingi väike egliit. Mis siin juhtub, ma ei tea miks. Se on PKTEPM. Viis tuuleb see. Ja meil on ka mingi osa. Ma ei tea mis suune osa. Mä otan jo se on muuna. Siis muuna on ju hea ja minu lägab. Mul lägab. See on äge. Nii, jõudsime nüüd kohale. Seal on so on crafti tuuba. Ja kõik arenid on siin. Ja seal on industrial craft ja arvuti ja ägedad asjad. Arvuti muide on seal all koos reaktoriga ja seal all on reaktori ka. Sest siin on väga äge näide meie baasist. Seal üleval on näha alfa baasi ja siin on arvuti terminal. Koorid on seal üleval, mis näitab vaate aknasse ja siin on H, M, V, T, mis saab lahti teha. Ja kõike seda näete, kui vaatate. Pekate, amm või PM. Tšau. Shardid. Jah. Ma kasutan neid päris palju hetkel. Ma kasutasin 4 fire shardi, et ühte... Ja ta asja on selle, et mul on mingi 55 fire shardi, 19 fire shardi, mingi 17 water shardi, mingi 18 enkrop shardi. Siin ole nagu ma peaksin väga palju kasutama, selles oli asi. Ja küll. Sest mul on nüüd hull palju kogu aeg. Okei, ei ole sorteerima. Reaktori tegemine on nii... Mõtet, ma just raskasin hull palju asju. Kas essence dust on? Mis essence dustiga saab teha? Sellega saab teha diamond seed ja muid asju. Okei, teeme. Aga meil on seda liiga palju lihtsalt. Diamondid? Ei, liiga palju seda neid asju, noh. Okei, ma kohe hakkan sellega pihta. Okei, ma hakkan oma gold wandi chargima. Truppi. Niimoodi. Kust on food pipe? Niimoodi. Kus meie pump on? Masinad. Pump. Vaatan kaugel quarry juba on. Nice. Mis sul on, Thomas? I'm glad I have research that lets me keep one in the inventory. Mis sul on? Mis keep one at in the inventory? Vaata, selline asi, et kui mul see... Kui sul see mida? Ja kui ma ühest node'ist asju välja võtan, seda vissi. Jah. Siis defaultina oleks lihtsalt võtnud sinna nii kuni ma kas lõpeta või see on kogu selle värgi ära võtnud. Aga nüüd on niivis, et hoian parem klõpsu algu, nii enam ei tule ja siis on ikka üks alles. Okei. Okay. Ja see regenerative ka näeks, et see ei ole niivis, nagu oleksid otsas täielikult. Tean, ma järgmise selle teen konkreetist. Selle järgmise uue selle.
ma kasutan marble'it ja konkreeti, mulle on need kõige rohkem meeldivad. Konkreeti on jumala lihtne teha ja meil on nagunii meil on materjalid overflow. Concrete is concrete. Veel on 1154 ingotit, kopperit 99 ingotit ironit. Suht palju. Nüüd ma ei saagi siia laavasse oma asju visata. No see ei ole nii töötav, ma küll ma teen mingi dump chesti või midagi, aga seda ei ole. Praegu veel ei ole vaja. Oota, mida sa teed ära lõusel, midagi ära lõusel, midagi, muidu ta hakkab viskama, muidu ta hakkab välja viskama. Pane kinni tagasi ja ära tee midagi. Okei. Pean minema. Miks pauksaiti kasutada saab? When I grow up, I wanna be a potato. That's why. Ma küsisin milleks, mitte miks. That's what it's used for. I mean, it's used to grow up into a potato. Aksel, kas see peaks olema niiviisi, et siin on üks glass fiber cable ja siis on lihtsalt see lõpeb ära? Kus? See üks electrical engine, üks glass fiber cable ja siis on üks blok. Mida? See peab küll olema niimoodi, jah. Et on üks vahe sees? No, mul oli üks kord maintenance vaja teha, oota. Kohe tulen vaatan ühte asja seal. Ega ühtegi pipe vahepeal explodeid ei ole. Kuskil, ei, sa ei näe või? Ei ole näinud, ei ole käinud. Okei, tore. Miks siin teitsa pibe on? Miks siin nii palju shardte on? Sest need shardid on ju ägedad. Ma arvasin, et shardid on ikka reerimad kui need siin. Tuleb välja, et ei ole ikka. Okay, what am I missing? I have enough terra and enough order. I'm missing Perdicio. God damn it! Do I really have to miss Perdicio? That's like the hardest thing to find. Mis see Perdicio on? Kas see on Perdicio, see viis või? See on entropy. Oota. Meil on 26 entropy shardi siin vähemalt ja quarrit... Facepalm! Sa saa aru, et shardid ja see viis, mis mul selles wandis on, on kaks eraldi asja. Ma küsisin, kas on viis, sa ütlesid ei. Ma sain, et sa küsisin, kas see British on viis. Ja see, mida sul vaja oli, kas see oli viis? British on entropi ja ma olen vaja entropi viissi. Ja kuidas sa saad seda entropi vissi? Lähen ühe auranoodi juurde, kus on entropi sees. Ja auranoodi on raske leida, jah? Ei, auranoodi, kus on entropi sees, on raske leida. Aga millised on kõige tavalisemad auranoodid? No need, mis siin kõige lähemal on, on need minu lemmikud. Et õhk, maa ja order. Ja rohkem see oli leidnud nagu fire ja niimoodi või? Fire, ma olen kõike leidnud, aga... Nagu vett veel on nagu sinna kuidagi lihtsam leida, aga fire ja petisse, ma ei tea. Kui sa ütled, et sa oled kõike leidnud, siis mine sinna shardi juurde, kus olid ja recharge lihtsalt. Või see shard saab tühjaks või kuidas see töötab? Häda sellese, ma ei tea, kus ma leidsid seda, sest kõik... No, et waypointid läksid tühjaks, ma ei julge enam waypointe panna seda jaoks. No, pane veel waypointe nende jaoks. Ma ei tea, mis see juhtus, miks ta nii tegi, aga tal ei meeldi mingi asi, mis sa panid. Okei, kui ma leian siis uuesti tule või perdition või vee, siis või sa panen waypointi, et vesi tuli ja see kolmas värk, sest kõik teised asjad on mul olemas siin kodus. Mul eksploorima vaja ainult siis viinna, kui mul pole piisavalt kodus seda. Aga meil on mõne minutik ka veel alles ja pean oma kohustusi ka tegema ikka, et ma arvan, et see on siis kõik. Et tšau! Tšau!